Neng sèttong dhisa bâdâ sebuah keluarga sè terdiri dari seorang binè, ibu rumah tangga sè gayana salangèt. Nyamana Titin Kartini. Lakèna nyamana Bejo, tapè nasibbhâ padâ bhâi ta' bejo. Bân ana'na sè nyamana Kartimun. Koca'na terinspirasi dari nyamana sayuran sè bâdâ neng du-ghâdhu ketimun. Hei penonton, buah penang kolè' seppet. Otabâ manis, manis, jhâjhân bidhârâ. Tenang, jhâ' buat ribut. Orèng sukses terro acaca. Sèngko', Bapa', bân Kartimun rèya otabâ Regina, keluarga sukses. Lakar hidup sukses. Hah? Ya iyâ, sèngko' sukses dhiyâ. Koca'na sukses, tapè ta' andi' pa-apa. Dhâddhi apa? Masa hebat ya, Dot? Jhâ' ro'-noro', Edo. Heeh. Arèya polè, arapa? Sèngko' rèya nyamana Titin Kartini. Nah, rè, tang lakè nyamana Bejo. Bâdâ polè tang ana' sè palèng raddhin. Na', kèna', na', kèna', kèna'. Nah, rè, nyamana Regina. Mon neng roma nyamana Kartimun. Nah, keluarga kita rèya ènyamaè TKB. Kadi' nyamana partai jiyâ, Jè. Oh, mon nyama partai jiyâ bânnè TKB. TKB. Oh, dhiyâ. Iyâ. Oh, iyâ, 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 iyâ. Oke. Ana' jiyâ nyamana Kartimun. Tang ana' jiyâ raddhin. Iyâ kan, Pak? Iyâ, raddhin. Nah, raddhin, raddhin, raddhin. Jiyâ, jiyâ, tang ana' palèng raddhin. Kartimun jiyâ neng kellassa segghut juara nomor sepatu. Bânnè nomor sepatu, nomor satu. Oh, nomor sèttong. Nah, sakèng raddhinna yâ, Kartimun jiyâ bânnya' rèng lakè' sè nabâng. Nah, contona jiyâ, jiyâ. Hakim. Hakim. Nah. Oh, rè raddhin rasane, rè. Rè, Regina. Regina 0882. Tomorrow. Kartimun, Kartimun, kacang, kangkung, cabe. Hei, jahe, jahe, katimun, cabe, cabe, toge, toge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tante, ponapa Katimun bâdâ neng compo'? Kaulâ terro ngajhâghâ ajhâr bhâreng. Kartimun, yâ? Kartimun. Oh, tang ana' sè palèng raddhin jiyâ. Tadâ' neng roma. Ajiyâ parappa'na nontot èlmo bagi nusa, bangsa, bân aghâma. Engko' nyanyi, yâ, engko' nyanyi. Indonesia, tanah airku, merah darahku, merah punggungku, bân jhughân merah bibirku. Bânnè dâ' iyâ, Bu. Dhâddhi kadi' rèya, Indonesia, tanah air beta. Dâ' iyâ, Bu. Ambu ra, Pak, bânnè dâ' iyâ. Ayo, Regina. Entar kemma? Kerja kelompok. Cè' mè-rammè. Oh, iyâ, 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 iyâ. Entar kemma, Heda Regina? Anu, kerja kelompok. Kerja kelompok. Perasaan tadâ' kerja kelompok, deh. Duh, iyâ, Mas, kerja kelompok. Apa lo percaya jeneng Heda? Ya wes, terserah Heda. Dâ' iyâ, dâ' iyâ.